Han mamagtada Miral Mingsel YouTube channel sige may kaidari. Mayang mabikas NBS na ikong no na taram noksari. Mayang imafam do kudol tamcha na bagida magta. Nga sisu ano ba full horror story maghag puto na laksari. Wari sige mamingdi. YUMJAODUGI KHONGNANG PAMBI. Hingli ba madilay kidraba kanaga sumarilay na jadi pum na magwakho na mapung panas sagas sa doon izabani. Soy kilanti ba kaya yawrak labasyo mayam na ngakpigani. Hauksik amuk tami narasi YUMJAODUGI KHONGNANG PAMBI. Tashi numitni syuk na mamlaba kanana kanano amat ta unadraba matamni. Adobo kulladugi miwoy pomba yung mamadalakto na. Makhoy na purak libas hanbi at chawbado yung dugi maning tangbadom da pushalakto na. Maning tangbas haruk ado da layrariba laysang daw na tawba KHONGNANG asawba amanasu laysang dugi matakto faugat to na hauri. Hek ubada akiba gisaktam oy. Madugi laysang ado da makhoy kogi mi pumatsangakto na. Sandugo laysang dugi manakta purak lado na. Hauriba KHONGNANG PAMBI yadugi masama laymay ka samnage tao na yan tariba duda punchan do na. Sanna duda kay no layson kajikdang solam do na. Makhoy pun na mamay do hanna yung amda chatirami. Karigida makhoy na asyum na tao riba. Kari maram layba na. Kiraba KHONGNANG sida sanna sibok pundo na tamlam liba. Matang ginamit Makhoy amaiba kulladuda tabak tauba amaiba karana yung maduda laglaraduna sanadu layribra laytarabra yengami maduda akiba ki masyakni ngarang hingna tamlamba sanadu nga sino ngalakpadadi makokakta magtaado na layramli makhoy amaiba ahal karamadu ubada adu makaisu hayna da mayum tamnahanki laysan ima nga sidi ka injang thongsigya santina Be ma khangde nang na saning badu hek thongsello ima gidi iyade yai laijan hoi ima adudi ai sak thongna na batawru kige isu nu pa di kai sathi lampak ta sana ba thoklam gani ima phare thongthok loro sak to hoi ima si hairam duna laija sak thongba imung sangkhirami ngai haki matung sana ba chat kiba machani pa yai phaba su halaktuna yai phaba machil macha aduna Bubo, ima na chakloy krabo, ay saglame ba? Ima na sakloy krabro. Shantina, loy daw ramanina, isubo saklam labro na. Lame bubo, nga sayday sanaro bagi ay se. Tuhpuk se gudru kongi, saklam bagi. Masugi mataw da santinok sa duna. Hay, ato dinamada, mama ay saklame, pukuru kongi na hayruro. Hoy bubok, hayrurage. Si hai do na yai phaba imung sensan ki santi suma subu yeng do na nok to na lahawi yai phaba sahi taruk mukta suba da ngai adu bu sahi ga sana da na yam na singi mahak sahi ga sana da bi yam na su akiya khang di mahak mama gi manak ta sanglak to na ima chak loi rabo lai sana hai ma isa bu sak lam la bro loire isagi sak thirage nakhong na khoto hamtok loroso mama sak thiramage hoi mama si hai done yai faba makhong makot hamba thokri hamba du loire yai faba ngai haki matung mama gi manak sanglaktuna loire mama sak sarage hoi bubok to mama na sak thiaure sara silaw hai rocho as ai sak lama kanchida adum salali hoi kaururage Bubok, mama na sak thiyaure saru rase. Hoy la age. Satla o ay sak lame. Sango laglage. Masudugi matung inado na santi sak sabas sangai. Makoy sak sari ngay do da masuno pana. Bubo, kay gino awangi yumdo da angang ay koy na sana ba yaro edo na sangandri se. Santi na. Isut hoy ba. Adogi yumdo da na koy sang bayade ko. Kay gino ba bubok hayra o ba laijan masi angang siya mina yadi hayra di kokto adong ngang doiga kotoiga sakto to mina sawa kay dogi nang ba shoot hoy ba sese nong mabubok na niya warido pa siya na hayeng isu na sawra galige mama supuk pate bubok supuk pate laijan isa hoy ba sakto pa siya na sakto kay doragya
si haina ngang na makoy saksawa loiraba matung magi mathauda mamay onsinakri lampaktuda angang nupa matsak haraga nupi masak haraga makoy di sanaduna layri bungona ay koy agi kun masingi dalayba yumduda chalusiro adu di hay suyam na hawi hay adu na adudoy na satsi hay saru say makoy gidi lampaksu achawba layba ni sanabasu nungay ni yay pabana tali ay koy buboka mamaga na adugi yumduda changganu hay adu na changba tali bungon as kayo tawro ye kanamta hay gumsay ay koy siyang usila o yay pabana noy siyang uso ay di changba tali bungon nang talaga tuu ay koy di siyang uni ton ay koy siyang usila o ton tali ay sangba ay sumamana ngangi yay pabana ton nang noy mamana ngangang gani lao ay koy anisang asi aduga na moy singsek hulgi kakamayam da haydu usi moy asigi yumda sang si haybagi ton dayay paba haydok sila o bungona yay paba ton haydokanu ay koy sang aroy ba ay koy gapun na sa mina say yay paba na lao do di sa lasi si haydo na makoy angang mayam do lang minarami ton mama mapagi ngay tumpok sabi machano pini yay fabaga makoy anisung tatanadi makoy ani ado magsanaraba supun na sana minay adugi sumatakta ton gi mama mapaga yay fabagi mama mapaga su yam na luna tinaba marup ama oibana makoy ani gi marup oibagi marisu na chachilali makoy puna halaglaba matung mayum da chang nakri yay faba sumayum sang lakpada mapa lemba na manggol famdu na layrambaduda sensendu na papa lemba na hayma siya tohay nang busanaruri bro papa ado ay gya chapo layrak bro hayma siya gya chapo to nga sidi pa ba kaure kamay taw niya yay faba na yaroy ay gya chapo layda ba yaroy sisi hayeng pa ba soy na layrak lagi icha gya chapo to yaroy lemba na isagi saput pu paba na kawi hay bro hagi taw wanida sese aya papa kaygi phagi taw no lemba na paba na sumnung sida na taw wani si hayda na makoy mapa masado nokmina do na layrammi yay faba na papa bungona na nga sayum amay koy kungi matchenda layba yumdo aduda sangu si hayba lemba na isa thoy ba aduda sangba yade ko papaga mamaga na hayba ingadabani yay pabana indoy ni papa ay di mamaga papaga na yadaba tabak tawroy lembana adudi isa di maramui lau papa pi hongdokige nang sunakong nakul hamdok lagana papaga layro rasi hoy papa si hayda na mapa machado imong sangki sahi tarani thoy gi matung hausikti yay fabasu sahi kuni thoy suri mahagaton nga su angang oiringay gi marup sana badu hausikti nung silambida kong tangzeli makoy ani puksel koyzel tinana yamna nung sinarami makoy ani nung magi una haudrabadi layba ngamnadabi tawrami makoy ani gi marisi imong mina sukari su hayramde makoy na dum hen haraw sharami lay sana ibongoy sa toyba yay pabana ima kaya haygi kaday sa toyba nang ba asway po sum togi tawni ima hoy touro ado yam tingna di hanjela kanuko hoy ima si hayram do na yay phaba thokri yay phaba chinglemi masak matawati wang saura da na nupa ni maliba ado mga iton sunupiya maoy bagi magulla matawati loy na maghek phajay masak tagi matawdagi amatawati sana kre ani si pabada yay phaba ton koy githongal mapada koy siya chatunalay tanjado da tongi mapa pisak thorak tuna pisak na hayma yay phaba kaydori ba nang disida yay phaba lat taw na pupu nati khaton nati soy baba ay sum waking tholak pani pisak nok tuna yayda pupu kaugera khaton kaugera leho bani kanna ki hori bani thorani si hayram do na chat kre pisak to yay phaba sumakok pa ito na layawi mahakari haygadaba no hangga layringay tong lomdagi ton na kanaying ino yay phaba na ima hoy hingsabi ton na aya no pigi type ta hingsabi hay na yay phaba na ay so palisin nang nani
nan khai ngai bugum lampak ta sungai rong ge su ya da ton kai dor gi haisya ai su ya da bai tawri ni emong gi thabak amuk loisan ba adugi ni yai fabana ai khoi mem sayep ngai badane noi pan thau gi mamang da ai di phajare ton ha ai khoi pa bana kai hairami no adai ne nang ai saurak toisi na ya hi kan wai bani nang ton nok na hairakli yare la ai khoi pa ba mo halak ladina amuk ka ai khoi ni sopani la si haidana makhoi ani do khol ge lampak tamna laklammi makhoi ani na lakpada maru bungo su lampak to gi manakta sana thoi ga famduna wari sana duna leirammi ton daisibu sana thoi ga bungo ga natra yai fabana mani makhoi ani su romance story mali ton ha yai fabana lao ai khoi ni na thugai rusi mathan tawnung bai ton lao yai fabasu mi ga si haudabi matom chatnabi oira ton ai ga si haudabi na thanto ido kai wari sanai ba tungdagi khangaudana hairak paduda makhoi ani do khangna onthorak pada yai fabaga ton ga oiram baduda makhoi ani su sana thoina ai do dukan thorak pani aduda maga thengna baduda ne adum wari saraga leitho aba ton laini sana thoina asengbai ne yai fabana yare silo singjura kainum chausi sana thoisu hoi si haidana makhoi maridu singju potpham tamna laklammi singju sapham yaurabada bungona abo singju du khar pibiro singju yuan biduna haima na khoila abro ton hoi abo singju ga boraga na kharapiro abo singju yuan biduna hoi phamo piraagi si haidana makhoi singju pirak pa ngairaga lairi shumna lairi ngai singju du su pirak tuna singju saba loiraga mayum da changnaki yai fabaga bungu ga di leihauki ge duna leihauki makhoi ani wari sanarami yai fabana itau shumaina sil thoptana leibadi yaroi aduna sil thoppa yanaba kainomdi tausi bungona karibu tawduino khangri deitau hauksik matamda thabak ama tawbada sil sangi sil yaudana thabak taw amta yadi ai khoi di sil leiti kai di thamukno yai fabana tawgena bu khalladi adum tawba yai deitau bungon asikamai tawduino ai fabana sil achawba ma lakadaba lei bungon kaino hairodana dudia yai fabana ai khoi gi sanani leibado adu yon thosi aduga ai khoi ni kaino sakhut minana bam tawrasi adu yaina yabani dumain tawrasi adudi ai khoi pa bada hairuki hoi adudi sangarasi ai khoi ni siyumda yai fabana hoi hayeng thengarasi ko bungosu hoi si haina duna makhoi ani do mayum changna khirami yai faba mayum halakpaga mapa bu kau duna thirak lammi baba haima thoiba ai sangonda laiye yai fabana baba kaiginu sansi handakti masaga yam nana thamina lembana hangdakti na kogi thasi numitta sanbi ani katpado aingonda tare aduna sanse lakliba thasi numitta ai khoigi khunjingi yumjaudugi khongnang PAMBI dude katkadoribani yai phaba mahakna haige dana lakliba waduga mapana hairakliba waduga mahak mamaidu isuk thana bapada karisu hairamdana chatkirami lemban haima thoiba kaidoragini sabo yai phabana kashu tawdida isaklami saksarukigi si hairamduna yai phaba imung sanki numittu sohaukri mathangi numitta yai phabaga bungoga do lampakta phamduna wari sari bungona kamai tawdoiba dudia ai khoidi tokpai phibamnina yai phabana kaigi toktoriban tokpo yaro ai wa haigise si haidana makhoi ani kai nu wari khara sanaki matamna kanabu sungai bidi sum hauki thasi numit na yaurak labada khuldugi miyoi pumba yumjaudu tamna laklammi sanbi ani su yaurakli sanna duni yai phaba hoigi sandu bu makhoi amaiba ahumduna laisol sonduna laisangadu fawatuna hauriba khongnang PAMBI du punsanduna thamlammi madu loirabada khuldugi miyoi puma mamai hanna yengamda chaki mathangi numini hanagi matawgum amaiba ahumduna laktuna yengbada sando lairamdri makhoi bu punduna thamlamba thauri du khaktamak lairammi madu ubada amaiba ahummadum mamai yengnaduna makhoina wakholda lairiba laiduna pumna du maksa khraba maledana khalammi numidang wairangi matamni khulugi nupa ama sing sanduna kumtharakpada numit takhibana handuna
Magtorsa makaptuna makukta singbul macha mathangatuna lakpani. Adubu mahakna sumlaklingay siyaudaba amuba awangba mana mahaki mamangda lepsilaklamni. Madu ubada kanna lauduna siyengi taubada amuba saktamduna mahaku faduna makuktadatuna khatokirami. Mathangi numitni. Ngarang singsan ba chakkiba nipadugi haksangdu chingda chakpa miyoi kharana thengnabadagi kholdugi mida pau piduna makhoi asiba haksangdu lauduna mathau mangam pangthokpikri. Mathau mangam pangthoklabasu kholdugi miyoi sing adunadi hainai. Nupi amana kaino yamna phibam sadana si haiba kai kusino khangdeda ise aiki ko kainomdi thoktauri ko. Nupi amana mu khangde ikoi khulgi singse asauba saga lairap chatla khangdemni noiba asyam kire noisu noigi nupada singdaga chatla luranu ko. Si haina duno nupi singdu chatki. Mathangi no michuado mangai ngarangi duga chap manana nipa amaga nupi amaga lambigi matai da makhoi matai manaudo makuk amatai yauduna siduna lairamni. Madu ubada kholdugi miyoi pumba kibana thak thak niknari. Kholdugi amaiba makuk oiriba ahal oiraba nipadudi singnabana masado haifam khanglamdi. Adubu mahak machil kangda sumak lairamni. Shom santigi imungdani. Yai fabana. Abo kaino aikoi khulsida hangtak mi singse makok yaudana pangsida sinaribasibo santina khangde ni punga aiso karibu thoklagaba aikoina kai soikhidana suktam thibase thoklibano khangde aina singnabada thasigi bali katpada asoiba amadi lairamgani khalli mamangda su soibadagi sumna thokhiba yaukrabani. Asoiba palakpada yai phaba masadu swai lawi kaibu thoklagadaba kari maram laibagi yai phabana masada swai lauba fauriba kainomadi lairi. Yai phabaga bungugana sanakhiba arotpa wari duna kari oikhriba. Yai phabana abo ngasidi yumjausigi wari amuktang libiyuba. Santina ligani aini isuda soidana ligani. Matam mamada asigi yumjause aikoi khulsigi amaiba yamna haiba amagi yum oirammi. Adubu khangaudana aikoigi khulsida laina mathong khangdaba amana lairiba kunja nupi angang khakna siba nabagi saina khangba mayama matawrakhi. Adubu hausiki amaiba sine yenglabasu fatkide. Matamdudadi layeng sangsu laitabana lairabasu yamna lapana aikoi satuna yengba ngamkhidi. Adugisu mathakta shelgi khudong sadaba yamna laikhibana yengthokpa ngamnakhidi. Adabu ikhang khangaudana amaibaduna thawai sabi hairiba hingsabi adubu mahakna kauthaduna aikoigi khulsida lairiba mioina nariba laina singsibu phanbiu waidana nizakhi. Thawai sabi lai sinane mahaki wabu tabiduna aikoigi khulsibu awabadagi kanbiki laina adudagini aikoi pumba phanki. Maduda mahaki matauda pielaraduna aikoina mahakpu ishorni khanna lachaki. Mahangna thasi khuding mioiba ang katlu haiki aikoini yakhidi. Mioibagi mahut sanbi oina katchagi edana haijaki. Maduda mahaksu yabiki. Madugi matung amaibaduna mahaki lairiba laisangdoda thawai sabibu latuna thamki. Thasi khuding sanbi ani katlu haidana aikoina aduma kattuna laklibani. Adubu hangtak aikoina katchabada kari asoiba lairabano khangde kholsida thoklibasi. Yai phabana abo yamna su khanjilunuda umangi sana sabo oirambasu yai. Santina chuthoi abo munna khangni thaudoksi umangi sana chaba natti mamangda su thokre sumaina khulsida angang nupa macha makhoi mangana thawai sabi ginedana katliba sanbi anidubu hurandono yonthok lambadagi makoibu thawai sabina hananaba makoigi thawai launaba tattana tauki makoigi thawai launaba taubada khulsida lairiba mi singi thawai basu mahakna lobiki adubu makoina sanbidu hurali haiba aikoina khanglakpadagi thawai sabida haijabada mahakna yakidi thawai sabina aidi aigi tamkraba pot amabu nakoina hurandona pukiba Makoy nupa masama nga do hek puraktuna ahigi ipamda bali katri pauba ay kul sige miyoy singbutom na hatkani.
Thawai sabina asumna hairabada aikoi akibana langoi sankiduna makoi nupa macha mga adabu kulgi amaiba makoi karaga kulgi mi singa tauduna makoi mga bu aikoi na thasi numita pangthulibaduga chak manana thawai sabida bali tauduna katki madugi matung kulsi ingna sikna ngasi pauba lairaklibani adubu hangtak tawraklibasina karibu thoklagadabano khangdre yai phabana abo thawai sabisin namthuba ngamba mi kanasu leitrabra mana sumna sum tawrabadi aikhoidi kamai tawne shantina ngamloi kanana sumahak punamhat pangamloi adubu nongmadi lakhi kani khandana ngairibani aikhoisu masu maben wari sanaduna lairingai lemba mamaidu sukthaduna sanglaktuna lembana sathoi sinkita kalao hoi baba shantina kaidawre sawa nang iksuk suktaribaduna ima ai kai haigadabano khangdre hayone kaidawrage haiba lemana ima itau thoibado ngasi nungthil mahak singda singsangdo kawramedana laubu chakkibani aduda halakmandiyaduna yenglubada maki thawai yaudraba haksangdo makuk yaudana taduna leirammi shantina ha kari haiba ayong nungthilda phauba tawraklaba lembana ima kamai tawdabano khangdre tawrisi shantina ibunga mapalga thokano phibamsi yamna lugadawriko lembana khangdre ma kaino haibado amaiba singsiga kulgi ahal kharaga tawragane amukta tanadrabadi khanglaroi shantina ibunga asoiba amalai haibadi khangi adabu kari asoibano haibado khangtoknaba noina khara sen songanam noi miyam thanauko shumtauna mama masado wari sanarami numidangi matamni koldugi nupa mayu thakduna lambida isai sak saktuna laklammi nupaduna nungsinuman faunaba darka sama thajinkhre aikoi tombinauda pakhumdi fangdri ha khanagi phut ha thorone la uba khoimu aingondabu phut kaina nawalode shumna ngangduna lakpada matung lomdagi nupi amagi kiraba khonjelda nangbu kideba nupaduna kanano ha ima kaino karino khangdaba sawoi mioi tawba makoksu ahum longba makhutuna masadudagi hena sangi masadu su taibang mioi badagi saruk ahum thokna wangi adugumlaba saktamdudani khoimuna kiriba khoimuna lai kaino ai kiyema thawai sabiduna kari haiba nangna haibado ai thoro haikibadai thorakle hausikti laklo aibo yamna kaukibadai nangna saide lao ai lakle khoimuna kaude ai kaukide kanano ai kaukide thawai sabi bud adu khangna noktuna khoimugi makhongduda ta pharami khoimu susienaba tawbada makhongdu fakhibaduda ma kibana masado kainom tawkhri kanna sulawraklami adubu mahakna lauribadu koldugi mioi singna tarabasu kanana sumahakpu kanba thoraklamdi maramdi koldugi mioi singsu akibana hen kibana mapal thoraktabani khoimu fana laurabasu upai leiti adumak thawaiduna makhong makutto mathong khangna matat thadatuna khatokri mathangi nomeni khoimugi misi adu ubada koldugi mioi pumba akiba hainadaba faurammi mi kharadi othokpasu yauri makhong makhutu thadat panatta mathibong maril sloina kothokduna hatoklaga thamlammi mataududa koldugi mioi pumba hena kiba haibada oiri khoimugi imung manungdi khoimugi misi du ubada thamoi kainari nubukari di pambai lai khoimugi mathau manga madumak pangthokri nongthogi matamni yai fabaga bungoga du lampak da famduna wari sarami bungona kamai tawsi haino noi bongna hairibaduna di aikhoini tawribadudagi oirakpasu male yai fabana male ado sando aikhoini amu mafam aduda thamurasi aduga thokliba thokdoksi fabri yangsi bungona kamaina thamdoribano aidi ngamaroi kamaina mathung khangda sinaga thabak aidi ngamoiko yai fabana aikhoini lokthoklovani daw aikhoini thamurasi sida nang yaningdabasu tawgano laidi haijaraga yai haibani ado haijaraga amuktang yengsi
ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯈꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯗ ꯀꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯏ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯗꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ "ꯕꯥꯕꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ. ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯂꯞ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯦ ꯃꯁꯥ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯄꯥꯜꯒ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯅꯨꯀꯣ." ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ "ꯕꯥꯕꯥ, ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯊꯨꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯊꯤꯁꯤꯕ." ꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯊꯨꯕ." ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯛꯄꯒ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ "ꯕꯥꯕꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ." ꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ." ꯑꯃꯥꯏꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯗꯅ?" ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯝꯊꯨꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤ." ꯄꯤꯁꯛꯅ "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯔꯞꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤꯅ?" ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯤꯁꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯁꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯑꯣꯖꯥ, ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯏꯔꯤ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯏꯔꯤꯕꯗꯨ urammi. ꯆꯦꯗꯨꯗ "ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ. ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯨꯒꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥ ꯀꯧꯏ. ꯆꯦꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎ. ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯔꯣꯜꯗꯨꯗ ꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯐꯪꯂꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 8-9 ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯜꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯏꯁꯣꯡ ꯁꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯗꯥꯗꯥ, ꯑꯣ ꯗꯥꯗꯥ ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥ." ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯉꯛꯎ." ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛꯅ "ꯗꯥꯗꯥ, ꯃꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯈꯪꯖꯒꯦꯗꯅ ꯗꯥꯗꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯗꯥꯗꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯕꯨ?" ꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥꯅ "ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯂꯦꯝꯕꯅ "ꯗꯥꯗꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ." "ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ? ꯗꯥꯗꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯦꯗꯣ ꯐꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯗꯥꯗꯥ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯗꯥꯗꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯤꯔꯒꯦ." ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯧ ꯃꯉꯥꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯗ ꯕꯥꯂꯤ ꯀꯠꯈꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯟꯕꯤ 2 ꯀꯠꯄ ꯊꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ,
ตาเจ้านั่นว่ามันจะให้เสียเก็บบุงชานะใครโน้ตัวบ้าใครให้นิ่งตอนวันมันชาวที่ชาวรักนุกตาเจ้าบุงชานะชาวรวยเนี่ยใครอยู่นี่ตาเจ้าทว่าสาบิเด็กกัดปัสสันบีอันนี้ดูไอ้คุยนี่หูรันบันนี่ฮะก็เรียกใครวะอาเชียงมันตาเจ้าไอ้คุยนี่หูรันบันนี่ไอ้คุยนี่ว่าเขาขันท่าบังงามหูดาบดกิทุกข์ที่ว่าเท่าตรงนี้ตาเจ้าไอ้คุยว่ามุกตะกันบิโอนักคุยให้ดีกันนะเนาะตอนวันบันนาวชาลูเฮนเฮียมบาตัวมากะไอ้คุยมังงานตัวรักหูรันคีบันนี่อะดูก็ไอ้คุยน่ะทั้งนับคุลดะย้อนทอกบันนี่บุงชานะน้อยสิใครโน้แก่น่ะชุกตาดริบสิบอยบังอ่ะไอ้ใครให้อยู่ให้บันโน้น้อยน่ะตุ้มน่ะช่วยบัดตัวรูบันหาสิตีการิชูมาราเลยเจดระบคุนจ้าสิงบุเอาอาบัดตาฮัลลีน้อยน่ะชุกพัดริบสิการิกิน้อยบังอ่ะตอนวันบันตาเจ้าไอ้คุยลาลีไอ้คุยบ่มุกตะกันเดียวมาคุยนังอาศัยได้สานริบัวฟัมโดเลยกายนุปามันลมดุนตารัมมังคุนจ้ามียามจะตำดุนะมายามบุปูระกับบุงโอซาคุยจะลากตุนะสันหุรันบดีเอาริบมาคุยปุ่มบพักตุนะทวายสาบิหิงสาบิดาบาลีตาวดุนะมาคุยบุกัดกีมาดูเฮกตาวคีบดิกิโคลดูอิงนัจิกนัลไลคีเลมบันะอาดูกิมาตุงดิตาดาอาดูกิมาตุงไอคุยอิมงมังอาดกีนุปาไอคุยตารุมุกปุนชันดุนะทวายสาบิหิงสาบิสิบุนนำทุนบกิมารัมดาทิกัดปะฮุรักีอาดูบอยคุยนัตาวริบดูมาให้ยานกีทวายสาบิมุงอังหันนับปัมใบฟังกีไอ้คุยนามารัมดุสุมทิกัดปะดายุมดุกิมาปูไวริบะอามาอิบะมากุอาฮัลดุสุทวายสาบินะทวายโลบุไอรังกีชุมาไอ้คุยนัทิกัดปะดาฟังบะชุงังกีอามาอิบะมากุตุนะอิรัมบะวารอลสิงดูมาดูดีทวายสาบิบะลุเซนมังอัมบะทางมาคักไลไฮบะไอ้คุยนะขังกีมาดูเฮกขังบะกะไอ้คุยนะกระไดเดลัยเกดนะทีบะดาของนางดูกิมานิงทางบะเดลัยไฮบะชุขังกีมาดูขังหลักบะเดลาวนะนะบะขวนะบะดาไอ้คุยกิหลักมีนะบะอิตาวมาไคสลอยนะทวายทากีไอ้นี่ยุมดูกิมารุมมาเดลัยสินดูนะญาณมังดูนะละเฮวกีทวายสาบินะไอ้คุยหลักมีนะบะมีโอยสิงดูตามที่นะลอยนะขัดคราบะดาไอ้ทำไว้ไกกีอาเดบุคาริชุตาวบดิงังกีดีเลมบันะอดุตาดาทวายสาบิตุดิมากิมาฟัมดาอดุมักไลคีบรากำไมตาวนี่โอชานังไลคีมาหักมีโอยสิงดูบุลอยนะขัดบุลอยระบมาตุงอดุมักตุมินนะไลคีอดุทวายสาบิสิมมาตาวกำดาวนะทางอดุบุลอยร์กลอยสิงนันยัยบดุตักปีมาหักบุลอยสินบังอัมบะมียมาขัดไตบังดับปกลักขินีไฮดนะอีริบัสเซโรลดูเดอีคีบันีมาดูไอคอยนะอูรุดาบานะคุดงทีคีบันีมาดูปุ่มบะไอนะโกนะไลริกอดุปาระบมาตุงขังคีบันีมาหักปุขัดเกไฮระบดีมาติกไม่ไอไลบะอ่างงามาไตบังสิดะคงดารักขีกันีอดุบุมาหักมาติกไม่ไออดุเซยกุนชูบมาตัมดะมากาฟงลักนีเดนอิรามีเลมบานะอ่างอดุดิมาสักขังบีบราบุงโอชานะขังดีมาตัมโดยาวรักปะดามาชานะดุมขังลักขีกันีคอยนะเลมบานะอดุดิหังตักทุกลิบะทุกดอกสิงสิดีมาตาวกรำนะพันกันีปุ่มนามักอีบดาวมากิทาวสินนีมาหักนะสินบีบานีมาตัมยาวรักลีอดุนะทวายสาบิวไม่ที่บะปีบังอัมบะมิสักโตมากีมาตัมยาวรักตุนะทาวดอกเสทุกฮัลลีบานีกุยระรอยคุลละสิอิงนะสิงนะสันติโอยนะช่วยดนะปาลักลักดาบานีบิชักนะอดุตาดามาตามาดูยาวริฟาวไว้คอยมาตาวกรำในสังกักทุกเสกนี่ไฮบดอามุกตังไฮบิโอบะบงโอชานะไม่ปอชักอามาปีกีอาดูกีปอชักตนนักคอยกียมกีทองเจ้าดูกีมาทัดตาเทียตุนะทังกดาบานีอาดูบุนักคอยยมดูกีมาปาลดิทอกกันมาปาลเฮกทอกโลราบดีทวายสาบิบูพัทบกันานะสุงมลอยสีหายดนะบุงโอชายมุงสังคิดนะมาหังนามาคุตตะไกโนขังดาบุมาคักไว้กายอยตาวบุคาราปุทอรักตุนะลากลิบสิงดูดพิรามีมาคอยสิงดูสุดสักลากิไฮรัมนุนะจัดกรีเลมบานะอาศินีบุงวารีไฮบบุยายฟ้าบานะป้าวะอาดุดิกมาอินตาวนีมีดูกันอาบุไวริบจัดโนเลมบานะขังดินีบุงวกันอาบุไวริบานุอายิงทอรักลาบกันนะขังบะไฮดูนีพาริเซนามาดบุชักลอยคราบจัลลาป้าบดิชักลาเมนะยายฟ้าบานะลอยคราบนี่ป้าบะไออิมาดะไฮรุคิกิโฮยยายฟ้าบะมามากิมานักตัสังลักตุนะอิมาป้าบานะสักทางดูรูไฮโอบานีชักลาเมดนะโฮย
ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯣꯟꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯝꯇꯪ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯎꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯒꯦꯠ ꯌꯦꯠꯅ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯦꯠꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯇꯦꯛ ꯅꯌꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯂꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯊꯧ ꯈꯪꯅ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯅꯕ ꯌꯥꯋꯥꯁꯤ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯖꯧꯍꯩ ꯅꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯍꯧꯔꯧ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩ ꯃꯪꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯖꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯛꯎꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯍꯪ ꯂꯩꯔꯨꯅꯨ ꯂꯥꯛꯎꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯦꯠꯂꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯦꯠꯂꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯁꯟꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯄꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯔꯤꯁꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯌꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯩ ꯈꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯀꯦꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯡ ꯁꯪꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯧꯗꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯗꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯨꯜ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯅꯐꯝꯗ ꯎꯠꯀꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯁꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯁꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯕꯥꯕꯥ ꯂꯦꯝꯃꯟ
Hoy isa gyan tarabra pabalay ni laisena ibunga isa wakal tarabra se kayawragin nang ba yai fabana baba ay si kamay na sidalay ramino lembana nang nangarang mapaw toki baduda namaga ay koy ni sutahawi nang isang malakman rabaduda iyeng batoglak bada wakal umang na nang diya dumakdado na layramli laisena isa bungarang kari-kari uge imada ayusi yai fabana kangdi ima Mira sara kangdaba makuk longba mamay dusu akibagi saktamni ay kaya haigadoribano kangdi ima ayam ki adu hit ubaga ay adu makwakal mangkrabani ayam kirima shantina she kaysu tauroy she isuda moina tauba yaponte abok lairi isugi gano isu kaysu tauroy yai fabana abo ngarangdo ayna adugi saktamdu hit ubagane ayna wakal mangdringay Aina khangauba hairagadi akiba saktamnana aiba sokpa ngamkhidi mahak aingonda sokke tawbada mahakpu kanagu mamana inthokibagum lapna paithoki madugi matung ai wakhal adum takhiri shantina kari haiba lemba wakhal da khalli bongosana hairi badabu ai isasi oigadori bachala khangre tawri basi karibu thoklagadabano yai fabana baba Kaino kaubaga di kayo bagya lemana kaysu tawdi baba si wakal na masyum kanba yai fabana ima ay si saki tasagi saklambanum kenom tawre laisana hoy purake isagi sak saruk purak lagi siya ay na laisa machagi sak lawbat changkri masigi matung yai fabasu sak tok to na famung da pothado na lairingay nguga tuanga laklami bungona Kaino ay ko hero na haidubu kayang kana naragi yai fabana ay itaw la ay ma ton nang siyawra iro lau famula o ton dada kamay tawrino yai fabana wari siyam sangida adu ay ima kawgi kainom sasi ima ton yarani to imada amuk hairurano kem sararagi ay ko yai fabana as nungay tihi tanjadu da laisa sanglaktuno ay ma isa singlak lamlida na Hoy idomsa lairamo ay noy sana na ba kay no khara sembirake bungosu yarani da ima tawrurano laisana yade noy wari sana ramo ko si haidana laisa thokri makoy ohumsu wari sana duna lay haurami yai fabana shana thoidi kaydorage laktrade bungona amati phaidari mado don as da bungo sasima Mado mamado nari adugi thadokpadu yadrena haiba adugini kamay tawrino nang sibo yai faba thokiba thaudok-singno makoi anida loina tamlammi wari singdo tabada makoi su akiba khajikti phaurammi shumna lairingai laijasu laktuna makoi gi sana na bapiramduna thokri makoi su sana na badu hara ora usamina duna matamdu adumak hoki numidangi matamni yai fabagi manglanda ngasisu nahangiduga chap mana na nupa malaktuna mangonda wa khara hairammi ibudaw loya lakpana isu pare nang bo komlen tungun tali bado hagalaw ipu gewa sinapung ning sang na tao ko ipu nang si hay gadaribuwa sina kulsibo awa badagi kan mangamgani kaino ay mangan sida hayram libuwa singsubo kari ay imababada hayragida aduga kaino nanaba si haydani yai faba amuk tumthakirami mathanginamini ayuk adu magi mathaw loina tawnaduna layrammi yai faba mapabu thiraklammi baba laisana kaidawragini sa thoy napadu kolgi mifam ni edana chatkibani ne kayam kuiragi chatkiba ngaihak oire kai lairagi hayu ne napada kai hainingibano kashunatida si haiduna yai faba chatkirami sho mayami fambadani thogliba thawdok singdugi maramda amaiba amade lemba khoina khunja singi mafamda hairammi madugi sumathakta nahan bungo sana pirakiba poshak adusu khunja singi mafamda amamtang oina yelammi lembana khunja miyam thawai sabisu maithiba piri faubadi seksina laibina ba haijari aduga mapal thokpa khotpadane amam athengda thokpidana basu haijari aduga mana singa sidadi angan bada fau oigera amam bada oigera sungsang sangbiruranu kunja singsu hoi haiduna yanari shumdana yai faba bungo ton chana thoi makhoi mari punduna wari sanari yai fabana itaw
aina haisi asengmani aigi manglanda anirakti surabani adumna sum hairamliba bungona itau adudi kainomdi lairi tonna kainomdi lairi adu kaino haibadu khangdoklasi yai fabana ton ai nakhoida ngasidi kanada su haidriba wa ma haigi bungona kaino itau yai fabana itau ai khoina tawkhiba thabakto makhoida su khangalasi bungona itau nang adubo yai fabana yari tawto haidokpana ai khoigi afaba oigadawribani adugini tona kai wafamno dada sana thoisu kai wafamno yai faba haukhiba thawdo khara mahakna wari liduna tahallami yai fabana itau ai khoi bani nane thasinumiki ahingda khunja singna kaliba sanbi ani do huralasi aduga du yon thoklaga thabak tawba haibadu tawrasi bungona matau karamna tawdoini taw adubu as thawai mangba yaba thabak ni dei taw yai fabana kem tawro sigi thabak sinatna ai khoini pamba yamata laitri bungo su yai fabana haiba wa aduda mak yaraduna phare tawrasi adu maina yai fabana hoi adudi numittu da thingrasiko si haidana makoi ani do mayum da changna khirami thasigi namini kunja miyamna sanbi do puduna yumjaudu da satpado makoi ani sumna satpa saduna inaraklami shuminarakpana kunja miyamna sanbi ani do punduna thamlamlaga matung laigi thauram pumba loisilaga miyam pumba chatkre loina chakrabada makoi ani khak laithaduna lehauraga hausikta thamlamba sanbi ani do makoi ani na thauri anauba amana punduna hanagi thauri duna adumak thamlamlaga sandugu puduna sing tamna laklammi singdu yaurabada mafamduda lairiba khangpok sangduda sandu punchinduna thamki sanadubu yai fabamadi pungona nongmagi oina adumak sajik bijaduna thakduna thamlammi yai fabana asini wari haibabu adu aikoina lanba thabak tawruri haiba khangi adu aikoina fattaba lambida satki haiduna di tawkhiba nati tona yare to kaigino na khoina kunja singbu awaba tahaliba sibo noina adu wakal yaudriba karigino yai fabana ton aidi tasingna thawai sabi lai haiba se sungtha thajikidi aduna maram oi thabak to pangthokibani tona phare haukrabari haukri hausi kaidoba yai haiba do khanarasi bungona itaw nangonda thoibaduna takpadi nangna soidana ngamgani thawai sabibu maithiba piba aduna karam tawsige haiba do khanarasi yai fabasu aduni kamai tawsige do khanarasi haiba sana thoina sumaina tawrasi horen ahingda aikhoi punna yumjaududa sangasi aduga laisangi maningda lai hairiba thangdo lokthoklaga ne aikhoina mahakpu loisilasi bungona adu yaina yai fabana hoi phare adumai tawrasi tona adudi yumda sangnarasi aduga aikhoi horen do pullasi si hairamduna makoi marido mayum sangnakri yai fabana mayum yaurakpada mayumda laikaigi mi makhai loina lairamni kaidauba yaurage khanna changlakpada khangaude mapana mahakpu ubada mamaida khupakna thakiba yai fabana baba lembana gorkano taningde nangbu khoina sara helan bro nangna maram oiraga kulsibu kunja sing awa fomda tanba chalo nangdi sijakro chalo yai fabana baba ai lemana wangal kanu taningde kulgi nupi yamana makoi anibu kulsi ingna chingna laina naba thawai sabida bali katkadabani nipa mana mukatkadabani makoi na ikoi kunjabo ashuwahanba ashuwaba tahanba ngasai makoi na sanakibu wari do kulgi nupa mana taraduna kunjami yamda tamduna thawdokse thoklibani kunjami yam saubana mai hauri bungubu suparaduna makoi ani punduna thamlammi laija amadi santidi macha masugi matau yenglaga tumin kapli numidangi matam oiraklabada kunjami yam punduna yumjaududa yai faba amadi bungobu puduna laklammi shumlakpana yaurakli khongnang pambiduda makhoi anibu punduna thamlammi aduga makhoina thawai sabi laidubu amaiba makhoi ahum tauna laison sonba hauraklabada atiyadu pungam silakli hanagi kharaga mambani hena mamsinkri kunjamiyamdu kibana thak thangniklammi tanjadudani khongnangdudagi amuba maikhu mayam ama thoklakpadu maikhu singa thawai sabigi saktamdo onthorakli madu ubada kunjamiyamdu kibana kainomdi taunari senbasu yada kibana makhoi masel kon sinaduna lairammi
Thawai sabi ni yaifaba madi bungugi manakta sangsilagli. Sumsangsilagpada bungugi masada thawai sabi duna hana soktuna. Makuk tu fatlaw na tadatri bungogi. Madu uwada bungogi imong manung ukong na kablakli. Makuk adu paila duna isuk na sukna. Yay fabagi manakta amuk sang silagli. Asum sang silaglaga. Yay fabagi masasoki hikta ubaga. Kangawda na tuming na layramba yay faba. Mamitu imo ngang na panglaglaga. Magi puliriba singado fathadatuna. Matakta pay kalaglami. Madu ubada kunjami amdi angakpa amagaloy na tingak-tingak iyeng doon alay. Thawai sabi doon nokto na. Kaisulay taba nang na. Yay faba mamito igong ngang na. Nang aygi mayok talepe. Ado din ang sihay bakaraw numitchida. Aro iba oire kangjaw thawai sabi. Thawai sabi doon. Nang na ay mo manghan ba ngambra yang jaw hey si hay do na thawai sabi yay fabagi manakta siyan silak do na ha lagi ay do na song silakli yay faba sukhang haudi masado mga lay na hanadagi hena pay kalak do na thawai sabi do song silak pa mafam do thawai sabi amadi yay fabagi lanbung on kri sumteng narakpada yay faba thawai sabi ga pabada mapanggal suntarai Adabu hanba laitana lanteng nai thawai sabi kui na taibang misa rudraga sabagiga mapanggal henggat pani hina kankri yay faba upay do na langlak lami shum na langlak pada laisang dugi maning lom na tare do yay faba do shum na tarak pa do da mahak tari ba mapado do uri tanga mayung do na layri ba do tanga do mahak na laymay digi satok na payrari hayraga torek lami shum na mahak na tang do pay bada Thang dugi matik mayay hena hengat kibugum taurak lami. Mangalay na. Thang adubu pay do na. Iking ta na yom laba mamaya do da nokfiet tau do na torak lami. Thawai sabi yay faba na thang dubu pay do tolak po ubada shaw na laurak lami. Hey thang do pay gano. Yay faba na hausik din ang putorak lo. Nang ginatik na yay do putorak lo. Thawai sabi matung asum halli. Ado mahak na halli kay yay faba na chang silak pa na hiyengli. Kung thang ama thang bada yay faba na kung thang ani thang do na. Hausik ti thawai sabi bu mahak na pakay. Adom na fakibag thawai sabi saw na law kong do na. Yay fufay do na amuktang magi angam bata do na lang torai. Ado bu yay faba di iba daw manang ngakpi do na. Asok pa yaw kidri. Hena saura ba yay faba nungsit ki mang thana paisan chen silak do na thawai sabi ki matabang mapachap cha na thang do na tum na lengsali shum na tau kibaga thawai sabi mahakan na amuktang lauram do na amo may kuon do na tap na mang bahorak lami shum na thawai sabi bo yay faba na matampum bagi oy na loisin kri Mataw do da kunjamiyam so haraw ba na makoy po na yay faba bukon do na nungsi na tagat pirami Yay faba bungugi makuk yaw draba masado na tari badugi manaksang sendo na. Itaw, ay itaw bukan mangam kidri, nang ay buwaraw gano ko itaw. Layram lena nang nungay na layo ko itaw, ay buwaraw gano ko. Lemba na, satoy ba, tuo yare. Nataw ilay bagta siyum tuo tamlamba na tawri ba ni, tuo si. Yay faba na, baba, itaw si ay buwaraw rang ba ni, mabukan diya na. Si hayda na yay faba hikna kablak lami. Shumlay ba yada ba na makoy bungogi asiba masyado ba pudo na laklaga mataw mangampang tok pikri. Bungogi imong kap na law na ba na nilarido. Bungogi mama ibituan gyan mang na mayamtsang na nalaykat na rami. Shumhaw ki ba na matam karasuhaw kri. Nong malampak tani yay fa ba na. Ton, sana to'y do kara patri bro. Ton, pateda adong kapagalayri. Dabungobo adum suwando na layri kay ginokangdi. Yay faba na kamain tawag ginokangdri. Ay sukay hay gada ba na kangdri. Kugi laybong da sulay lokat pagisat kada ba ni. Ado na nang siyom da sango ay sulaybong pawdang sa lukiki. Doon so, hoy dada ay susangagi ko ado diya. Si hay na doon mayom sangkri. Yay faba sulaybong tam na laklammi. Thawai sabi ni hekloy san kilomit koptagi ado magkul si ing na signal lay do na imong kuding lining tawlay marialat do na kulgi umang lay su ira lara do na ing na signal lay rarabani shum na matam karagi matung haugsik ti yay faba amadi ton sulukong do na layri ton ima kayenjang tong sige lay jan
Bema ngasidi nabuk da hangu nabuk na saning bado ngasidi thonga na ba ton na hoi adudi ima ay abuk da hanguragi si haidana ton Santi gi ka da sanglak lami abo abuk tabro abo ton na Santi bu kau kau na sanglak pada mabuk pu yeng bada tum na layrami ton na abo ayma tumamali abuk tabro si hagulo si sumna kau kau duna kangkal du yepkhatuna mabuki masapai duna yeng bada masadu di punging ing duna layramli maduda tuan pakatna abo abuk tabro si abo ubada sungkung kumlak trabada tuan manimbu kaurak lami ima abuk si kainum taukre dada abuk si kainum taukre amuk tala o ima tuan na lawadu da makoy loy na sensilak duna kaidawrage duna hanglak lami yai fabana kaidawrage bem ha abo kaidawrage abo ton abok si kau bata kidri yai faba pakat na mabuk upai duna yeng bada khangli mabuk tu taibang pan thadok duna chatkri haiba madu hek khang bagang mahak mamit tagi mapi tup tup ta duna mabuk ukau duna kablak lami yai fabana abo kaino nangna tauri basibo abo ay koi bu kanada sinaram lagi ima abok si nabo kaidawrage hayo nabo kaidawrage ima abok si wara ba male ay koibu tadok tu na chat krema lai jadum na hai bada mak sap liep tu na mamit tagi mapita do na ima kaino ima na tauri basibo hagolo ima na chai koibu kanada sinaram lagi ima abo hagolo abo na tauri basibo karino dada abok si hagolo abok si hagdo makoy tamoy syong na Santi bu kono na kaplami syong na nungay ta Santi gi mathaw suloy senkri matam kharagi matung pum na mag-ing na sing na layra ba matung nong maginumek ni mamlaba thasigi ahing duda isa na isabu udra ba matam duda kanano khang ba ni pa mana yumjao duda lak tu na kay no kharat lai gi tingi oiba thabak kharat tawram duna fatra ba thawai ang bu kauthok lam som nakal na madani pa ma cycle thawduna mayum halak pada mahaki mamang mapa sap sana amuwa maliap tu na laibadu ubada mahak mi oira boy khanduna kanano duda laibada si hai dana manak ta sumchang silak pada manak hek nak silak paga amubado mamai fat lai thorai maduda nipadu kanna lauduna sien kige tawbada amuba awang baduna nipadu gi makok tu tafaduna makok tu lai thattuna hato khirami aduga amubado mamai lai thoktuna chatki matang asida wari si mapung phana lusinjari mayamna wari asi tabiraw matung aroi bada kanagum mamisak amalak laga lighting hiram tawram duna thawai ama kauthorak lamli basi kanagi thawai bo oigadori ba haibado mayam gi mutta kamenda phongdok piramu aroi boina mayam boi kok ngona khorom jari